Malawi Today. Ukalowa ndale, ukakhala kuti walowa ndale, zimachitika. Ukalowa ndale uzidziwa kuti ukhoza kumangidwa. Eh, ukhoza Chonse ukhoza kumangidwa, kuchitikira. Uzidziwa pazifukwa zimenezo. zina, inde. Zimakuchitikira. Koma I like chinthu chimodzi. Ine chomwe ine nthawi ina mudzapaseko award a Mutharika. A Mutharika, Chakwera sadamangepo. A Chakwera ali leader of opposition, amalankhula zinthu zokotera kuti amantengesa nkolochi. Kwa basi. Unaona amene azavutira malemu Chilima. Umadziwa pandale munthu kukhala vice wako ndikuchoka ndimakakutsutsa, koma kumusiya olo kumfunirako kachifukwa ndikumusiya kuti azipanga Simadziwika. Ndikusizopheka. Komanso pali chinthu china, kuvota ndikunena kuti tikavoteso, tikavoteso apita aja ndikuvomereza, wapeza kuti te tikavoteso, ndipangenso kampeni ya bwinobwino, chisankho chija ndikuyenda bwinobwino. Ine pokhapo apita Mutharika mudzapatsa award. Kwa basi, azoona. Ndi munthu wodziwa Ndizosowa. democracy. Ndi munthu wodziwa democracy. Siwo samanga. Pali zinthu ziwiri zimene zizi. One, munthu amene otsutsana naye osagonesako ku prison kapena ku ndende, eti aChakwera, aChilima sadagonepo ku ndende faja Mutharika zifo adakatha kwape doti sadalolakwa. Sikunana analolakwa, koma adakatha kwapezera kazifukwa kena kake, no suspect aliyense. Aliyense ndi suspect. Chabwino, sanafune kuthana na mwanjira ina iliyonse. Komano ine pa chisankho mmene chinayendera, chisankho chimene chichachi cha 2020, kunena kuti kuinu mwawina, mwalumbira, koti ndikunena kuti tiyeni tivoteso. Tikavoteso. Anthu ndimapangabe kampeni bwinobwino. Alipo. Ife pano nkumalankhula bwinobwino, anthu ndikukavota bwinobwino, ndikuvomereza. Ndizosowa. Akuluakulu, munthu uja muzampase award. Ku Zimbabwe mukafunse malemu Mugabe, malemu Tsvangirai, muzapite ku Kenya mukafunse kuti atanena kuti chisankho chichitikeso, kuti opposition amakapikisana nawonso kapena chisankho amachinyanyala. Ku Africa kuno kupera panga zezi. Kungochisiya. Pano ndimakamba chilungamo. Zoonadi. Ndipo ndimene zinthu zikukhalira, ndipo history safuta, history ndimeneyo. Imakhala amwe. Amen. Chabwino, timalize choncho, tizipita, nthawi yatha. Tathokoza kuti Uthenga umenewutu Ambuye wathu Yesu Khristu pakundipatsa, ananena kuti uthengawu ndidziwitse kwa anthu onse amene ali ku dziko la Malawi, amene ali m'Malawi, na Mmalawi, uthenga umenewu aumvetsetse komanso ausunge ndi kugwiritsira ntchito uthengawu. Kotero munthu aliyense amene ali pa dziko lino lapansi akuti asunge chinthu chimenechichi chimene Mulungu Yesu chimene waonetsa pa tsiku la leroli la Sabata ku church. Chinthu chimenechitu ndimafuna ndichifotokoze monga mmene mwini wake Mulungu anaonetsera. Ndipo ndisanayambe kuchilongosola chinthuchi, ineyo ndipemphere. Mulungu wathu wolenga kumwamba ndi dziko, ndikukuyamikani, ulemu upite kwa inu pa tsiku la lero labwino. Komanso Mulungu wathu Yesu Khristu, Mulungu amene muli ndipo mudzakhala ku nthawi zosatha, tikukuyamikani ndi kukuthokozani chifukwa cha zabwino zonse, kotero ulemunso upite kwa inu, Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mukalemekezeketu inu Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa cha chikondi chanu chonse chimene mumationetsera ife pamaso pa ana anu, ngakhale tili anthu ochimwa. Koma Mulungu wathu simatopa, simaodzera, simagona, usiku ndi usana mmakhala nafe. Kotero mulemekezeke chifukwa ndinu Mulungu amene mumatiyimirira pano pa dziko lapansi. Kotero kudakakhala kuti inuyo kunalibe Ambuye, bwezinso china chilichonsenso kulibe. Koma chifukwa chakuti inuyo mulipo, nchifukwa chakenso ifenso tili ndi moyo pano pa dziko lapansi. Inutu ine ndabwera pamaso panu pofuna kufotokoza zonse zimene munandiuza ku church kuja. Ine ndikukupemphani Ambuye kuti mundithandizire mwa Mzimu Woyera, mundikumbutse china chilichonse kuti ndisachiyiwalire, ndipo ndiyankhule monga Mulungu munafotokozerera muja, ndipo ndinene ndiwauze anthu anu kuti achidziwe chinthu chimenechi, ndipo akachidziwa Mulungu achite chimene inuyo Mulungu mwachifuna. Mu dzina la mphamvu Mulungu, pofuna kutiwombola pa mavuto amene tinali nawo, mukugwiritsira ntchito upangiri, uphungu kumene mukutifotokozera kuti ife tichite pokhala ana anu. Mu dzinatu la Yesu Mulungu ndapemphera, kutamanda kwa inu. Ameni. Okondedwa, linali tsiku la lero mmawa, inafika nthawi yakupembedzera. Ndipo nthawi yakupembedza itayamba, ndipo tili mkatikati mopemphera, ndinaona kunena kuti Mulungu wathu Yesutu anatifikira. Ndipo atafika, anafika m'masomphenya ndithu mkachisimo. Ndipo ndinaona kuti Mulungu Yesu ndi uyu waima apayu. Ndipo iye anati, Naphiri. Ndipo ine ndinavomera kuti, "Ine Ambuye ndili pano." Ndipo iwo anati, Ine ndabwera Naphiri kuti ndikufuna ndikufotokozere zimenetu atate wanga anditsimikizira, ngakhalenso ine amene zimene ndikufuna kukuwuza malo ano. Chifukwa uthengawu ndi uthenga oti iweyo ukaumva usausunge, koma uwauze anthu pa dziko lino la Malawi, kunena kuti pamene yafika nthawi yachisankho musankhe moyenera ndipo mulimbike kupemphera kuti Mulungu akupatseni nzeru maka pakuunikira chokuti inuyo muchite pokhala ana a Mulungu. Taonani dziko la Malawi pamene lafika. Dzikotu la Malawitu si limene limayenera kukhalira ndipo si mmene linalili. Ndipo Naphiri, ukhale chidwi pa zonse zimene ndikufuna kukuonetsa malo ano, kuti iwe ndine tikasiyana uchinene chinthuchi uwauze anthu anga, kuti ndithudi akhale ozindikira ndi kudziwa pokuona dziko la Malawi kuti linaipa ndipo laipa ndipo laipitsidwa. Koma chimene chikufunika kuchitika tsopano, muchite mwanzeru, ndipo mukachita mwanzeru Mulungutu akhala nanu. Chachikulu, khulupirirani kupemphera ndipo dalirani Mulungu. Pemphani nzeru kwa iye amene alibe nzeru, kuti muthandizidwe kuti mukachite mwanzeru. Cholinga chokufotokozera ichi nchakuti uwadziwitse anthu pano pa dziko lapansi kapena pa dziko la Malawi kunena kuti mu umodzi muli mphamvu, koma ngati mutaponda kupanga umodzi palibe chimene chingakuthangatireni. Inuyo nonse mupange chimodzi, ndipo mukapanga chimodzi inenso Yesu ndidzakhala nanu, komanso ngakhale Atate wanu adzakhala nanu. Kodi mukudziwa kuti mwa inu nokha simungapange kanthu kooneka ndi maso? Ndipo mwa inu nokha simungakhale ndi nzeru pano pa dziko lapansi pano? Koma chachikulutu, opani Mulungu, ndipo mpatseni ulemu wake wa Iye, ndipo mulemekezeni wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo mukaterotu mudzachita mwanzeru. Ndipo ine ndinati, Ambuye, ine ndikanena chimene Inu mwandiuzachi. Ndipo mosakhalitsa Ambuye ananditenga ine, ndipo tinapita malo ena, ndipo ndinaona kuti malowatu ndi patali, Ndipo malowa nditawaona, ndinaona kuti oo, ndi kutali. Koma munali m'Malawi mommuno. Ndipo ku Malawikotu, Malawi mommuno umene ndinafika ineko, ndinaona kuti oo, kuli ngati kuti ngati mmene kumayenera kukhala ngati ku stadium, kunali ngati kuli chigulu chachikulu, chigulu chachikulu. Koma ndinaona kuti si m'Blantyre muno, koma ndi kutali. Ndipo mkatikati mwa mzimu ndinaona kuti ah, kumene kokotu kukhoza kukhala ku Lilongwe. Mkatikati mwa mzimumo, zimatero mkatikati mwa kuyankhulidwa kwanga. Koterotu titafika malo amenewa ndipo anati, Naphiri, waona malo ano? Ndipo ine ndinati, Eya, ine ndaona. Tayang'anitsitsa bwinobwino, Naphiri. Ndiye ine ndimaona kuti kumenekotu kudali anthu. Anthu amene ndinaona inewa, ndinaona kuti adavala mayunifomu achipani, mayunifomu achipani. Ndipo yunifomu yachipani iyi, ndi anati, Uyionetsetse yunifomuyi. Ndiye ndimaona kuti yunifomuyi ndi yunifomu imene mumayiona inuyo imene anapanga a Bingu, imene amavala yotsogozedwa ndi a Peter, uniform-yo. Ndiye ndinaona nkhope pa uniform paja yomaonetsa a Bingu. Ndiye ndili mkatikati mwa kuyang'ana mwachidwi uniform yomaonetsa nkhope ya a Bingu, a Mutharika, ndikukhulupirira mukuwadziwa, a president amene anatisiya aja kudzera mu imfa aja. Amene ajawa. Ndiye kenaka Yesu anati, Tayipenyetsetsa uniform imeneyi. Ndiye ndinayiona nkhope imene ijayo. Ndiye anandifunsa kuti, Munthu ameneyu ukumudziwa? Ndipo ndinati, Ine ndikumudziwa. Nde anati, Yang'ananso mwachidwi. Ndiye ndinaona nkhope ya Peter. Ndati, Nanga ameneyu ukumudziwa? Ndiye ndinati, Ine munthu uyu ndikumudziwa. Ndakuti munthu ameneyutu ndi amene akuyenera kuyimira pa chisankho chimenechichi. Munthu wake ndi ameneyu. Koma uyuyu woyambirirayu unamuona bwinobwino? Ndipo ndinati, Ine ndinamuona. Ndakuti munthu ameneyu Woyambirirayu anali pulezidenti wokhulupirika kwambiri ndipo zochitaka zake zinali zinthu zodekha komanso zamulera nkhungu. Ndipo iye adali munthu womvera kwambiri ndipo amaopa Mulungu kwambiri. Ndipo mwa iyeyutu munalibe choipa chimene iye anakhumudwitsa pamaso pa Atate wake. Amalera wanthu pa dziko lino la Malawi mokhulupirika komanso moopa Mulungu. Ndipo zake zonse zinali zodekha komanso zadongosolo. Koma imfa yake idakhumudwitsa kwambiri. Ndipo ine ndinati, Ah, chifukwa chani, Ambuye? Nde iwo analongosola zokhudzana ndi imfa yake, kunena kuti akadakhala kuti munthu uyuyu, kunoti panalibe zambiri zompinga zimene zimamulondalonda, Omuzingazinga munthu uyutu bwezi ali ndi moyo, koma chifukwa chokuti anapangidwa attack, ndi chifukwa chake anapeza kuti munthu ameneyu anatisiya pano pa dziko lapansi. Adakusiyani, nasiya udindo umene adali nawo kumabwera kuno kumwamba. Komatu imfa yake inali yokondweretsa Mulungu kwambiri, chifukwa chakuti iyeyu anakana zinthu za pa dziko lino lapansi zolimbana ndi Mulungu kapena zoligwiritsitsa dziko kutipangitsa kuti tipange chinthu choyipa. Iyeyu moyo umenewu analibe. Ndene ndinalijenkha kuti aa, anakana tchimo lokuti iye achite, adakana. Ndipo Ambuye Yesu anati ee, anakana. Ndiyene ndinafunsa mu mtima mwanga kuti koma tchimo lake ndikhoza kukhala lotani? Ndipo Yesu anati tchimo lake ndi lotere: iwo adafunitsitsa anthu okhala pa dziko lapansi kumuuza munthu uyu kunoti iyeyu alole kuti aphonyetse malamulo amene Mulungu samafuna kuti ana a Mulungu azichita, okuti akuti akazi okhokha adzikwatirana komanso amuna adzikwatirana. Nde iye adakana mchitidwe oterewu, moti atakana anakhala ngati wasemphana ndi anthu ena amene sali maudindo ngati amenewa, moti anapangidwa chipongwe ndithu chifukwa chakuti iye adali ngati munthu olepheretsa. Kotero ngati kuli kwakufa, adafa chifukwa cha chilungamo. Koma akadakhala kuti munthu amene analipo, zinthu zimenezi pamene pafika dziko pakuti amayendetsabe iye yemweyo, bwezi zinthu zimenezi zili bwino kwambiri. Chinthu chimenechi sichidakhale bwino kwambiri. Koma Naphiri, ndikukupempha nena kuti ngakhalenso tu ndikukupempha nena kuti ukawauze anthu nena kuti ngakhale uyuyu adachoka pa dziko lino lapansi kudzera mu imfa, adafa chifukwa cha chilungamo. Simunamufune, simunamulire. Mudzikhulupirika ndi chinthu chaching'ono. Inu anthu okhala pa dziko lapansi, musamakomedwe ndi makondakonda ndi zinthu zimene simuzidziwa inuyo kumene zayambira ndi kumene zachokera. Mudakakhala kuti mudali anthu okhulupirika, ndi pamene bwezi mutakhala nayebe uyu. Ndiye ndinaonetsedwa Pita uja, chifukwa uyu ndi uyu sakulekana. Mzimu wawo ndi mzimu umodzi okonda kupemphera komanso pa Mulungu, mtima wachifundo, waulera nkhungu, waulera nkhungwa, osamalira anthu pa dziko lapansi, wolera, wopirira. Taonani dziko lapansi pamene pafikapa. Kudakakhala kuti inu anthu ambiri enanu simunasokoneze zinthu zimene munkafuna munkamachita mu nthawi imene kumaponyedwa mavoti a munthu uyuyu, bwezi zinthu zonse zili bwino. Koma chifukwa chakuti inu munatsata mtima wanu, nimufuna zimene niyo munkazifuna, lero taonani pamene panafika dziko la Malawi. Dziko la Malawi lafika posaweruzika. Dziko la Malawi lafika powonongeka. Dziko la Malawi lero lino ndi dziko limene likutchedwa kuti ndi dziko lili la anthu otayika chifukwa cha kusamvera. Kodi mungachite motani kuti dziko limene lilibwerere pamalo pake? Ndikuwuzani kunena kuti ukawauza anthu amene wanaphiri kunena kuti akuti inu anthu nonse mupange chinthu chimodzi. Mukapanga chinthu chimodzi, mugonjetsa ufumu umene mukuonawo, ndipo ufumu umenewo mugonjetse 14 yomwe mwapanga chinthu chimodzi. Ukawauza anthu onse amene ali ndi zipani zosiyanasiyana kunena kuti mugwirane naye chanza uyu, mugwirane naye manja uyu, mulimbane nako kulimbana nako kwabwino munthu amene yuyu. Mukagwira naye manja, mupeza kuti dziko lanu muliwombola, komanso Mulungu adzakondwera nanu ndipo Ambuye adzakuthangatirani. Koma mwa inu musakhalenso kukanukanakanukana. Ndipo ine nditaona, Ambuye anati, "Taona uku." Ndiye ndinayang'ana mmwamba, ndipo mwamba munge nditayang'ana, ndinaona kuti muli anthu. Anthu agwira chinthu china chake. Chinthu chimenecho chinali chachikulu ndithu, chozungulira bwino, ndipo anthuwo amachigwira. Chinali cha four corner mtero, ndipo anthuwo amachigwira, kuchigwira, anazungulira mbali zonse nkuchigwira chinthu chija, koma anthu ake adali mmalere. Ndakuti ukuona? Ndiyene ndinati, "Ye Ambuye." Akuti ukamva likasa ndi limeneli. Tsapano likasa, munthu mmodzi samagwira likasa, amagwira gulu. Nde gulu likagwira likasa, chinthu chimanyamulidwa bwinobwino m'manja muja, mmwamba muja chimakhala chanyamulidwa. Chimodzimodzi Pita pamene iye ali patsogolo mwa mtundu wotere, uwauze anthu onse kunoti muthangatane naye amene kugwira ntchito yabwino, kulera anthu amene ali mu dziko la Malawi. Mwasamalira anthu amene ali mu dziko la Malawi, musawapange nkhanza kapena chipongwe china chilichonse. Alereni anthu yawa, chifukwa chakuti mavuto awo afika posauzana, chifukwa ngakhale olo kumwamba Atate wanu ali nkudandaula chifukwa cha anthu amene akusowa mtendere pa dziko la Malawi, ngakhale imfa ndi zina zotero. Ukawauze anthu nonse kunena kuti akuti mupange chinthu chimodzi. Inu amene muli ndi zipani zosiyanasiyana, mvanana nayeni munthu amene yuyu, mukupangirane chinthu chimodzi. Musapangirane upo, ndipo musasungirane mpeni kumphasa kapena kuphana kapena kupangana chipongwe china chilichonse, chifukwa Ambuye wanu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi akukuonani inu. Tsopano kumwamba ngati kudasankha Pita, palibenso wina aliyense amene anganena kuti ayi, amene asakhale pa mpando koma ndikhale ine, ndipo sizitheka konse ayi, chifukwa kumwamba chala cha Mulungu chaloza Pitayo. Ndipo ine ndinati, Ambuye, ine ndikafotokoza zimene inuyo mukunenazi. Ndiye kenaka anati, Taona yapo. Ndiye ndinayang'ana kwambiri pamalo paja. Ndiye ndinaona dzipani zosiyanasiyana. Ndiye dzipanidzi dzimanena kuti, A, ineyo ndijowina, ndikhala ndi a Peter Mutharika. Ine ndiyima ndi a Peter Mutharika. Ndipo anthuwa amapita kukasonkhana ndi a Peter Mutharika kumakapanga chinthu chimodzi. Ndipo Ambuye anati, Ndakondwera nazo kutere. Ukawauze anthu nakuti inu nonse pangani chinthu chimodzi kuti mulilande dziko ili likhale mmanja mwanu. Ndipo likakhala mmanja mwanu, a Peter adzitsogolera dziko ili ndipo dzikoli liyenda bwino ndipo simuzionanso zimene mukuziona inuzi za mavuto amene inuyo muli nawowa. Ndipo ine ndinati, Ambuye ndikanena chinthu chimenechi. Ndiye anati, Ukawachenjeze chonde Ngati kuli kuyenda ndi munthu uyu, musayerekeze kupanga chipongwe china chilichonse kapena chankhanza, kapena nkhwidzi kapena chofuna kuchotsa moyo wake. Mudziwe kuti Yehova kumwamba akhumudwa nanu. Samalanani, kondanani wina ndi mnzake, mukhale ndi mtima olera, oleza, komanso osakhumudwitsa komanso osaphana. Opani chipolowe ndi zina zotero. Musaononge miyoyo ya wanthu chifukwa cha kusamvana, nkhondo ayi pakati panu koma mukhale anthu opanga chinthu chimodzi. Ndipo ndinati, Ambuyetu, ine ndikanena. Ndipo kenaka anati, Naphiri, ndilondole kuno. Ndiye tili mkatikati moyenda, ndiye amandifotokozera, Kodi ukudziwa kunena kuti anthu atamvera zimene ine ndimawauza komanso zimene atate wanga amawafotokozera zikhoza kutengera ubwino? Ndipo ine ndinati, Eee, ine Ambuye ndikudziwa. Nde anati, Koma iweyo Naphiri, ukuona bwanji ku dziko lapansi zimene zimachitika? Umadziwa kunena ona kuti President ameneyu Peteryu ndi munthu oleza mtima kwambiri? Ndipo ine ndinati, Eee Ambuye ndimadziwa. Nde akuti kuleza mtima kumene kuja sikuleza mtima chabe, koma pa chimene Mulungu adamuika pa mtima pake, ndipo iye uja ndi wosamalira ndipo ndi mulirankhungu ndipo ndi woleza. Kufatsa, iye uja amadziwa chimene amachita, ndipo Mulungu ali mwa iye, ndipo mwa iye muli Mulungu. Kotero ukawauze anthu kuti mukhale olemekeza ndi opereka ulemu, amene ili ngati kuti okutsogolerani kapena nena kuti mfumu imene Mulungu waisankha ya pa dziko lapansi amayenera kulemekezedwa. Musamunyoze, musamutukwane, musampange chipongwe china chilichonse, koma mpatseni ulemu ndi kumulemekeza chifukwa iyeyo ndi amene akukutsogolerani ku dziko la Malawiko kuti dziko lanu tsopano liyende bwino. Ukawauze anthu nakuti akuti mukhale nawo ulemu womulemekeza munthu ameneyu chifukwa munthu ameneyu kumwamba amusankha kale ndipo masankho akumwamba adachitika kale koma masankho amene atsala ndi apano pa dziko lapansi ndipo kumwamba akudziwa unoti amene akhale pa mpando amene wakhala kale pa mpando kumwamba ndi Peteryu. Ndiye Peter uja ndikuti ndiye Peter ujatu koma ndinene kuti a Peter aja chifukwa ndi bambo athu ndi kholo lathu. A president a Peter ndidaona kuti tsopano uno ali pa mpando ndipo akulamulira ndipo wina aliyense adali ndi chimwemwe ndiye ndimaona ma uniform a blue nkhope zake ili a Peter pa nkhope za Peter pa ma uniform aja ndiye ndimaona kuti dziko lapansi kapena ndinene kuti dziko la Malawi limayenda bwino komanso anthu ena ndi ena onse anasangalala kuti tsopano dziko la Malawi liyenda kuyamba kuyenda bwino ndipo zitatero Mulungu Yesu anati ukanene kuti pamene mwakhala pa mpando chonchi akuti musalole kuti dziko la Malawi liwonongekenso ndipo musalole kuti munthu akunamizeni kuti mugulitse ulemu wa dziko la Malawi kapena muchotse umulungu wa dziko la Malawi ndipo ma inuyo mulimbikitse kuti anthu amene ali amuna asakwatane amuna okhaokha komanso akazi asakwatane akazi okhaokha. Muletse mchitidwe wachilendo wa umene uli pa dziko lapansi olimbana ndi Yehova komanso okangana ndi Yehova chifukwa Yehova sadzakangana ndi munthu. Letsani mchitidwe okwatirana anthu ndi ziweto, china chilichonse chimene chili chosayenera musalole, ndipo auzeni anthu kuti akhale odzilemekeza. Musalole ufulu wa padziko lino lapansi wa anthu wa Satana kuupereka padziko lapansi, koma mulole ufulu wa Mulungu ukhale padziko lonse lapansi ndipo anthu akhale omvera ndi oopa Mulungu komanso mulimbikitse kupemphera padziko lonse lapansi, chifukwa ine Yesu ndikubwera posachedwa, Atate wanga akandiuza kuti tibwere. Kotero onani, dziko la Malawi mmene linayipira, dziko la Malawi pamene lafikapa, uku kunali kusamvera kwa ndithu kumene kumachitika kuti zifike motere. Ndinakuuzani kunena kuti pamene afika nthawi ya zisankho, mulole kuti a Peter omwewo akhale pa mpando, ndipo a Peter omwewo awina, koma kwinako awina ndithu koma aberedwa mavoti. Kodi simunaone kuti zinachitika zimenezi? Ndipo sizinakuchitikireni? Nanga mavoti atabedwa simunaone mavuto amene mwaona? Uwauze anthu kuti akavote mwamtendere. Ndipo avote mwanzeru komanso avote moyenera. Motero ndi anati, "Naphiri, bwera kuno." Nde ninaona anthu akuvota. Inafika saizi yokuti anthu akuvota ano tsopano chipani chake chomwe chinochi chimene tikuyembekezera kuti tatenga apita kuti tayike pa mpandochi. Ndiye ndimaona kuti anthu akuvota, kuponya mavoti, ndi amaponya mkachibokosi kena kake, kumaponya ndithu mene mujamo, koma pasi pakepa pamene anakhazika paja panali ngati pobowoka. Ndipo pasana chimene chimati chikagwera mmene mugezi makhala ngati zagwera mmene muja, koma zikulowa malo ena ake. Ndiye kumene kumalowa malo ena ake kuja, ineyo Mulungu Yesu anati, "Asuzumira ukoko." Ndiye ndinasuzumira, ndiye ndinaona kuti zinthu zika zimagwera kumene kuchako. Ndakuti, "Ukuona zimene zikugwera ukuzi?" Nene nati, "Ambuye, ndikuona." Ndakuti, "Amenewa ni mavoti. Kutereko uwauze anthu kuna kuti akuti musamalire nkhani ya mavoti, pasapezeke kowina obera mavoti, chifukwa ena anu mwakonzekera kuti mubere mavoti. Ndiye Mulungu wokhala kumwamba tisakondwera nazo. Chisankho chichi chiyende bwinobwino, komanso muonetsetse kuti chilungamo chiyendepo pa mavoti amene wawa, pasapezeke munthu woba mavoti, chifukwa tanena kale kuna kuti ife kumwamba takondwera molingana ndi mmene zikuyendera ku dziko lapansi, chifukwa ku dziko lapansi pano pasi zikuyenda bwino, koma mu nthawi imene kubwerayi zinthu ziyenda bwino. Ife ndi amene tapangitsa kunoti pabwerenso wina alamulire amene amalamulira kale, amene ukumuona apayu, Pitayu." Ndene nati, "Ambuye, ndaona." Ndi anatuluka nene kukawauza anthu kuti pasakhale kuberana mavoti. Mchitidwe uli wina uliwonse umene mwaukonza ufuna kuberana mavoti, akuti zisachitike zimenezo. Ukanene kuti wanena ndi Yesu, osati iweyoyi, koma ineyo Yesu kudzera mwa Atate wanga olenga kumwamba ndi dziko lapansi, tikufuna mtendere dziko la Malawi. Nde ine ndili pano chifukwa cha otumidwa. Ndikukufotokozerani izi chifukwa kuti ndatumidwa. Uthenga uwu si wanga, koma ngwa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu wathu amene ali Yehova, komanso Mulungu wathu Yesu. Kotero ineyo andiwuza kuti ndinene zimene zizi. Okondedwa, uthenga mukaumva, ulandireni mwa mtima wanu wonse. Kotero mukamva, musaone ngati kuti ndi ineyo, koma choyambirira yang'anani kumwamba kuti muone kuti kumwamba kodi kukutiona? Kodi ife tikamakhala pa dziko lapansi pano, zoonadi Mulungu amationa? Nanga Yehova adakhala pa mpando wake ndi kuyang'anira dziko lapansi kuti aone olungama ndani, nanga wanzeru ndani, ndi ndani akuchita zabwino ku dziko lapansiko? Nde Yehova wafotokoza zimenezi kudzeranso mwa Yesu. Kotero ine ndangotumidwa ngati chongotengera chabe. Okondedwa, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ine ndinaona zipani zosiyanasiyana zikupita kwa apita ndikumanena kuti tikhalire limodzi, tikhalire limodzi ndi nkhondo imene tiyimenyere limodzi. Ndipo Ambuye Yesu afotokoza na kuti muchite zimenezi, ndipo mukachita zimenezo, zimene mutachitezo zisakhale zofunirana zoyipa, ndipo musakumbirane mapanga a imfa, musafukirane mawenje amanda, koma kuti mukondane, kuti china chake chikuchitikireni chabwino chochokera kumwamba, komanso Satana kuti asakuonerereni. Koma kuti ngati mungabalalikane, mudziona kuti pavuta kwambiri kuti ufumu umene muulande ubwere mudzanja lanu, chifukwa pali nkhondo yayikulu kuti mulande ufumuwu kuti ubwere mudzanja lanu, koma kuti mumange chimodzi kuti mulanditse anthu amene ali m'Malawi. Nde Mulungu Yesu wafotokoza kutero kuti pulumutsani anthu amene ali mu dziko la Malawi kudzera kugwirizana kwa inu akuluakulu kumene inuyo muliko. Kotero uthenga mukaumve, mumve kuti Mulungu kumwamba kuyankhulani, Yesu, mumve kuti Yehova kumwamba kuyankhulani. Wamva kulira kwa ana a anthu pano pa dziko la Malawi. Wamva kufuula Yehova, kulira kwa nthunthu pano pa dziko la Malawi. Mulungu akudalitseni. Ndiye Mulungunso anafotokozera chinthu china chimene nachiyiwala kunena kuti akuti anthu a Mulungu pano pa dziko lapansi ali ndi mavuto ochuluka. 1, njala. Anthu akuvutika mndende, akuvutika mzipatala, akuvutika mmakomo, umphawi ochuluka, kusowa zakudya ndi zina zotero. Akuti mtendere palibe. Mulungu waona kumwamba unoti pa dziko la Malawi palibe mtendere. Kotero akuti samalirani anthu a Mulungu, chifukwa mphotho mukalandira kumwamba, inu akuluakulu nonse amene mukulera anthu a Mulungu. Ngati mukulera bwino anthu awa, kuwasamalira mu dziko lino la Malawi, akuti Mulungu akupasani mphotho. Komanso ngati mukalenga, mukalera udyo anthu a Mulunguwa ku dziko linoli lapansi, mukapita kumwamba akuti akakupatsani mphotho zokuti simukakumbukira kuti koma kwenikweni ndi chani, molingana ndi mmene niyo munkachitira, chifukwa munkamazunza cholengedwa cha Mulungu. Mulungu akudalitseni koposa mu dzina la Yesu. Ine ndanena uthenga uwu. Ambuye akudalitseni kulikonse kumene muli. Ameni. Tipemphere. Olemekezeka Mulungu wanga Yesu Khristu, ine ndine chotengera chabe, munthu osaphunzira, munthu osazindikira, mbuli, osapemphera, ochimwa, wa machimo ochuluka, amene ndili woyipitsitsa kuposa oyipa onse. Mulungu wanga, mundithandize, mfumu ya ulemerero. Pamene ndiyankhula uthenga uwu, ngati ndayiwala china, Mulungu ndikhululukireni. Ndithandizeni, pakuti ndine munthu, kuopa kuti pamamawa nkadzabwera mu ufumu wanu, musadzanene kuti naphiri ndimakuuza zina, zina sunkanena, zina unkanena. Koma Mulungu, ndikupepesa kuti pepani, ndine munthu, ndikhoza kuyiwala. Mutu mwanga zimachuluka zinthu zochitika, Mulungu, molingana ndi nyengo za pa dziko lapansi, pakuti dziko lilafika powawitsa. Ambuye, ndithandizeni. Uthenga uwu wowulandira asaumve ngati kuti ndi uthenga wa ndale, chifukwa ndale zonse, Mulungu, munazika ndinu kuti anthu adzikutumikirani kudzera popangiri wokita kuwaphunzitsa anthu. Munayikatu maufumu osiyanasiyana. Ufumu uwu mukudziwanso nokha, ufumu uwu munawuyika, ngakhale Baibulo lipo. Munayika anthu osiyanasiyana, munayika upangiri osiyanasiyana. Zonsezi zimamangirira za inu. Mulungu, mukalemekezeke ku nthawi zonse zosatha. Mukakule kuti, Mulungu, ife tikachepe. Muwathandize onse amene amvera uthenga uwu. Ambuye Yesu, chimene tikupempha ndi chikondi. Tikulipempherera dziko la Malawi, Mulungu, likhale m'manja mwanu. Tikupempherera chisomo ndi mtendere, Mulungu, kuti pa dziko lino la Malawi pakhale bata, pasakhale nkhondo ayi. Chisomo chanu, Mulungu, chioneke, chifukwa pa dziko la Malawi palibe munthu amene angathe kudzipulumutsa yekha. Dzikoli ndi laling'ono, kulibe koti lingathe kulowera ngakhale kuthawira. Mupereke mtendere monga ni Mulungu odziwa kuyankhula amene mwayankhula nokha. Mulowerere mitima ya ana anu onse amene ali pa dziko lapansi, kuti chisankho ichi chisakhale cha mwazi. Mu dzina la Yesu, Mulungu, ndapemphera kutamanda kwa inu, kuti ukulu wanu wonse, Mulungu, kuonekere ku nthawi zosatha, lero ndi masiku onse a moyo uno. Ameni and ameni. Okondedwa, uthengawu nawo, pamene mukumva chonchi, musangokhala chete osanena kanthu. Nanunso limbikanako kulimbika kwabwino kupempherera dziko lathu. Tipempherere zisankho zathu, tipempherere mapurezidenti athu, tipempherere atsogoleri athu, tipempherere wina aliyense amene wanyamulapo udindo ofuna kutenga upangiri wa dziko ili, chifukwa ufulu uli mdzanja la wina aliyense kumenya nkhondo iyi, kuti mwina mwake china chake chilichitikire chabwino. Nonse amene muli pamzere wotilanditsa mudzanja la oyipa, Ambuye akuthandizeni. Maudindo osiyanasiyana, ma MP, makhansala, mafumu, manduna osiyanasiyana, mapurezidenti nonse, akudalitseni Mulungu, akubiseni mapiko mwake, akufungatireni, akutetezereni, kufikizani mutakakuchiza, kuti Yehova tu akondwere nacho chinthuchi. Monga kumwamba kwakondwera kale, chomwechonso ifenso pansi pano tikukondwera nacho. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu tapemphera. Ameni and ameni.